letsatsi la Tjhaba sa Modimo, bana beso, bomme le bontate, barwadi le bahlankana, ke a le dumedisa lebitsong le letle la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Ya ho dumedisang ke moruti solo a tla a kopane ana le moruti modingwane mo re tlotlang re ya re theola mantswe a lehodimo, modimo wa kgotso a bana le wena mo teng ga re tla re folosa mantswe a legodimo go bua le batho ka lentswe la ona. E tlo nna le wena re bule mosebetsi wa rona le go kopa modimo ka thuso a re rapele. Re phahamisetsa matlho a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, re santsene re kopane e le mosomotle re tla go tla utlwa se mantswe a go a buang le rona. Papa ya matla otlhe, tutubolla ditsebe tsa nama, re utlwe se lentswe la hao le buang le diphuthego tsa hao ka tsona. Re kopa tsena tsotlhe modimo ya matla otlhe, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. Bana betso, tjhaba sa morena, jwale ka hanna le wena re kopane, ke rile re tlatla re theola mafoko a lehodimo. Ntumelle ke re jaaka batlodiwa ba morena, e re ke fe moruti modingwane sebaka hore etsetsa tsela le ka mo re ile go tsamaya ka teng mo mosong wa letsatsi la kasheno. Moruti modingwane, Moruti solo ke a go leboga mo phuthego mo bandrufomo ko leng ko teng. Ntitle ke re ha re tswala kgwedi ena ya bontate, re bone e le matshwanedi ha re phahamisa
le go tla go tlo rotloetsa motho ona wa ntate. Mme gape ke re go wena ka matsatsi kana tshimologong ya tswalo ntse re fana ka melaetsa re tswa re le putego re le baruti re fana ka melaetsa re romela go ya ka diputego tsa rona ka jeko re kopanetse molaetsa ona. Mme ntetla gape ke go mema ke re ga tshebeletso yana yela bofelong tlo tsena le rona ha tla be re kopa modimo yona yo phelang re rapella twatsi yana ya corona ebile re rapella le batho botlhe ba amileng ke bolwetse bona gore modimo a nne le bona ebile a ba phahamise. Ke a go kopa dula le rona ka go tshebeletso. motho weso ngwana weso ntumelle ke re motsotso wa hana nongwe e tlo nna le wena re ye lentswe le halalela modimo re utlwe se lentswe la modimo le se buang le diphutego. Re tlile go bala makwalo a rona go tswa testamenteng ya kgale re tseya dibuka di le pedi. Buka ya rona ya pele e re tlileng go e bala re bala buka ya Ezekiel chapter 22 re tlile go tseya verse 30 mo teng re tseya 30 fela. Ezekiel chapter 22 re tseya verse 30 mo go ebe re ya bukeng buka ya Genesis chapter 3 yona re tlile go bala verse 8 re emise mo go verse 13. Genesis chapter 3 re tlile go tseya verse 8 ebe re emisa mo go 13. Ha o bone buka ya pele e re badileng ya Ezekiel chapter 22 verse 30 e balega ka mokgwa. Ke batlile monna mo go bona yo ka agang lobota le go emela lefatshe mo phatlheng ya lobota fa pele game gore ke se ka lesenya ka motlhoka. Lentswe la rona la bobedi lona le mo bukeng ya Genesis chapter 3 ke rile re bala go simolla mo go verse 8. Verse 8 ga o e bone yona e balega ka mokgwa. Jaanong ya re ba utlwa mokgwasa wa morena modimo o sepela motshimong go le phefo ya maitsiboya. Motho le mosadi wa gage ba tshaba sefatlhego sa morena modimo ba iphika mo teng ga ditlhare tsa tshimo. Ke fa morena modimo o bitsa motho o mo raya o re o fokae. Ena a re ke utlwile mokgwasa wa gago mo tshimong jaanong ka boifa ka ke ne ke sa ikatega ka ba ka iphika. Morena a fetola a re ke mang yo go boleletseng gore ga wa ikatega a kampo o jele setlhare se go go eletseng ka re o seke wa seja. Motho a re mosadi yo nneileng gore a nne le nna ke ena yo mphileng leungo la setlhare seo ka ja. Morena modimo wa potsa mosadi wa re ke eng seo se dirileng? Mosadi a re noga e ntsieditse mo ke bileng ka ja. Amen. Leo ke lentswe la modimo e ka modimo a ka tlhogonolofatsa mang le mang ya utlwa mantswe a modimo a dirisa. Re kope motlhanka motlodiwa wa modimo gore a re lebogele mantswe ana ka thapelo. Tlo re rapele modimo ntate, modimo morwa, modimo mo yo galalelang, modimo re a o leboga. Mantswe a gago a theogile Jehova, re le bahlanka ba gago modimo tlo modimo ya tshepagalang o kene le rona ka garo tshebeletso yena modimo. Mantswe a tla buang Jehova a lokise motho ya ka gare gore batho bohle modimo di bupua tsa gago tsotlhe tse
tseo di mametseng mantswe ana Jehova ba tletle ba loke ka hare ho motho hore mang le mang Jehova ya utlweletse molaetsa ona o mo lokise ba sokologe ba bone bogolo ba gago hlononofatsa mantswe ana a baduleng Jehova le ga re theoga modimo re tsena ka gare go ona re fe maatla Jehova re utlweletse go wena Jehova e nne wena ya re directa modimo gore ga re bua mantswe Jehova maatla a lehodimo a theoge ka gare go ditsebe tsa batho gore ba utlwe bogolo ba modimo o re tshepetse go wena modimo ka baka la lebitso la morena na Jesu Kriste amen. motho wa modimo jwale ka ha nna le wena re ile ra bala mantswe a modimo mo dibukeng tsa lentswe le halalelang la modimo ntumelle ke re lentswe la rona la pele le re ileng ra lebala le e leng gore morena modimo ka sebele sa hae o a theohela mo moprofeteng wa modimo monna ya ileng a tshepega ka dinako tse di telele tse di khutshwane a etsa mosebetsi wa modimo lentswe ke le reng modimo ha a theoga monna le wena re tlang re bala moteng o lla ka setšhaba sa hae o lla ka morafi wa Juda a re ha ke theoga ke lebella setšhaba se mo gare ga bona ke fitlhela e le hore ke kry-a go na le barukhutlhi batho ba ba jelang batho tse leng tsa bona ka gare ho setšhaba sena ke fitlhela e le hore le bapresita bareri ba lentswe la modimo le bona ba fetotse ditaba tsa modimo ka moo modimo a ileng a ba fa tsona mo Bebeleng ha re bala ko hodimo e re ba fetola melao ya modimo gore e sute dinnete tsa bona nna le wena ka seno le ha re tadima mo lefatsheng re na le batho ba phelang ka corruption re na le batho ba e leng gore molao wa modimo ba o fetola sebe ba se etsa betere mo nna le wena re phelang teng modimo ka lebaka la molomo wa moprofeta a re ga ke kgatlhe ke go bona setšhaba se se ileng sa nkatoga sa tlogela tse leng tsame a re le baprista baruti ba bagolo ba ba rerang lentswele ba tsela le bafumagadi batho ba senang sepe ba ba tlhokang ba ba tsela tse leng tsa bona empa mo ke batlang go re nna ko go iseteng ke mantswe a re ileng ra bala mantswe a ko tlase a re lebaka legolo ke gore wena Judia ha ke ne ke tlhatswa setšhaba sa me ka go tlhatswa jaanong ka lebaka leho o motse o tshilafetseng ke tlile go fedisa o motse o leng gore o tletse ka sebele ditšhila ke tlile go tlhakola a re yaanong ke batla motho yo ka emang a emela setšhaba se lentswe ke le reng mo go verse 30 e nna le wena re badileng a re ke eme ka batla empa ka fumana monna ka gare go motse o ka emang pakeng tsa me a ema mo phakeng ya lebota go tla go sireletsa setšhaba se a re mo go bona ba botlhe ke fitlhetse e le gore ga gona monna ya ka emelang lentswe la modimo mo mantsweng pele moruti modingwane ke go fa o tsamaya le yona mo mantsweng a bobedi pele ke go fa moruti wa mentshwarele pele ke go fa o tsamaya le yona morena modimo mo beileng motho teng ka morago ga gore a motsweletse moya wa bophelo mo a mmeileng teng a ne a mo etsetsa ditaelo tsa gore
o seke wa ja setlhare se ka mogare ga tshimo lentswe ke le reng ga ba utlwa morena a tla ba iphitlha morena a bitsa motho o kae motho o kae wa tlhokagala motho ba re iphitlhile ka re bona re sa ikatega motlhodithero wa rona mo ke batla nna le wena re nna moteng ke gore banna ba kae re tswalla kgwedi mo e le gore banna re a ba tlhoka ka gare go magae a rona re a ba tlhoka ka gare go setšhaba sa rona re a ba tlhoka ka gare go dikereke tsa rona moruti modingwane moruti wa ka o bua tabe maatla ka morago ga gore e se ke a bonagale maatla le godimo a theoge ka gare go yena ya re ga modimo a fologa ka molomo wa gae a tadima motse go a bonagala gore ga gona banna ka gare go motse yona tabataba ke gore moruti banna ba kilang ba ba teng ba lwanela legodimo ga ba saleyo ke tša ba go tsena ka gare go tshimo ya Edene ke moo ditaba tse modimo a di thaosang ya go batla monna ya kilang a mo hloma ka gare go tshimo yana gore disa o leme ka gare go tshimo yana a ngwetsetsa le motho ya tla tsamaisana le yena moruti wa ka leeto lena empa wa etsagala sebe sa tsena ka gare go batho moruti wa ka ba lebala tseo modimo wa balaoletseng tsona lefoko la modimo leo le theogileng o seka moruti wa tša leungo lena gobane ke le modimo wa gago ga ke wa letša moruti wa ka taba ke yena ba iphitlha ka dio tsa lefatshe ba re ga ba tsena e le ka lebaka la gore ba batla motho wa ntate ntomelela ke le banna ba kae re tlhoka banna modimo o tlile modimo o theogile o batla batho mo tutia mo setšhaba sa gae a ileng a se boloka ka matsatsi le matsatsi modimo gore ke batla batho ba ba ka emela setšhaba se banna ba kae ga o tadima moruti wa me ka gare go magae ya rona re na le bona ba e leng gore ba tlhoka gore banna ba ba tataise ba ba rute ba ba tsamaise mo poifong le tshabo ya lentswe la modimo re tlhoka banna moruti banna ba tla reng ga go le thata ba ema moruti ba re not in our name re banna ba nnete re tla lwana re thiba re sireletsa balekani ba lona re sireletsa Afrika Borwa juta banana ba se teng Afrika Borwa banna le kae banna re tlhoka banna ba ba ka emang go lwantsha tlhekefatso ya bana ba borona go lwantsha tlhekefatso ya basadi ba rona go lwantsha tlhekefatso ya bonkgono ba rona re tlhoka banna ba ba ka emang ba gana ba re senka mabitso a rona moruti banna le go kae le ipatetseng banna le go kae gobane le ipata ka ditlhare ga le utlwa modimo a tumela le re blame ba bang le shifta airplane le re ga se rona ke mokete banna ba go kae ga o tadima mo dikerekeng tsa modimo go tlatse ka bomme banna ga bayo ga o tadima batho ba bangata mo re tsamayang teng re tlhoka leadership ya ntate le ntate re a ba tlhoka banna
banna ba kae banna le go kae la hlokahala ka gare go ntlo ya Modimo banna le go kae gobane le ipatile Afrika ya fela basadi ba fela bana ba raipiwa bana ba bolaiwa banna le go kae le pakennete ya Modimo gobane Modimo wa le hloka banna le go kae lentswe ke le lerege ga ke tladima moruti modingwane lentswe le re ga ke tladima ke lebelela setšhaba sa Modimo ga ka fitlhela le a le mongwe ga ke tladima ke lebelela bana ba me ga ka bona monna a le mongwe ya boifang Modimo banna le tena go na le ka moo ra tla re bue re re rise up oh men rise up oh men rise up oh men e baka ke gore re hloka banna ke ka moo re le nyamella monna wa Modimo seemo sena se hloka banna Africa le South Africa ke tlhoka banna ba ba kayamang ba lwela bana ba bona ke tlhoka banna ba ba kayamang ba lwela malapa a bona ke tlhoka banna ba ba kayamang ba lwela maina a bona gore ba khatlhise sefatlhego sa Modimo banna le kae moruti wa ka go teng banna ba kile ba tshepahala ba dula mo Modimong ga ba tlhatlhetswe ba le ka gare go tranko banna ba bangwe ba ba utlweletse ba bina le mpotsa tshepo yaka banna bana ba bitsa Modimo a nna le bona moruti ke bua ka banna ba kile ba ba teng sala se le Paulo why go le special gore banna ba bangwe bona ba ikgethele go lula maotong a Jesu ba re go monate go ruta ke Jesu re tlhoka banna ba ba ka nnang mo dinaong tsa Jesu go boloka melao ya gagwe banna le go kae seemo sa Afrika re a nyalela banna go patakamo maina a lona a senyegile le go kae banna le tswang banna ba gama banna le go kae gopola monna wa Modimo ya ileng a tshepagala mantswe a Modimo a dula a le mo tlhogong ya gagwe ka matsatsi le matsatsi lentswe ke le lerige Jobe ga sna tselwa tsotlhe tse e leng tsa gagwe ena gana ka yena ya ileng a nna a tshepa Modimo se le tswang kapa jwang a dula re kampane ka roga letsatsi la ka la botsalo o nna a dula a nna mo dinaong le mo matleng a Modimo lentswe ke le lerege le ga nama ya me e ka sokola Modimo wa me ke ile go mmona ke se monameng ke le mo moyeng ke tlile go mmona ke banna ba re ba tlhokang banna loka banna le go kae ga go etsagala go tlhokagala banna ke mang ya tla thusa Jesu sefapanong bona bateledi a opela sefela ntaela morena moruti ke mofuafa ao thata ke tla etsa le ga e ka nkime a mo jarisa sefapano banna ba Modimo banna le go kae ke re ke tlhoka banna e ne e se phoso ga ne Modimo a ikgethela moprofeta wa gage Ezekiele ka lebaka la gore mo gare ga banna bago e ne e le yena ya santsaneng a bolokile melao ya Modimo empa Modimo gore ke tlo fedisa setšhaba se ka lebaka la gore se tšhilafetse se be le ditšhila ke tsona fetso moruti wa ka be ke fetile go bua taba ya monna ya kileng a tshepagala ka gare go la
leeto la Iseraele ha le nna le balapa lame re ikgethela go nna mo modimo monna wa modimo o tsaya balapa la gage ba nna mo modimo ba nna le go kae re tlhoka banna ba ba ileng ba tshepahalela lentswe la modimo Meshaka, Shadraka, le Abednego ha ba le mo sebopeng sa molelo ba bua mantswe le ga go ka eba jwang ka bophelo ba gago kgose modimo wa rona o re o etsa tsakagale o nonofile gore pholosa maemong a re le mo gona moruti wa me le ga bontate ka jeno ba iphitlhela ba le ka gare go mollo ka gare go magae a bona ba iphitlhela ba le ka gare go mollo mo ba phelang teng lentswe la modimo lele ba ba ileng ba tshepa modimo bona ba boletse ba re modimo wa rona o nonofile go ka re pholosa seemo se le jwang re tlhoka banna ba jalo banna ba kileng ba tshwana le Daniel banna ba jalo banna ba tshwana le Daniel seemo se le jwang ka banna ba rapela modimo wa seseto banna ba dula o buile ka ba bang ba bona ke bua ka tsala wa bona Daniel moruti a kena kalo go se go pasa ditao moruti ya le ga di ba tumela ka lebaka la gore ke monna wa modimo le yena a nna ntse a tshepetse modimo a re modimo wa me o ke mo etsetsang o tla mpholosa banna le go kae re tlhoka banna ba ba ka emang mo South Africa ya rona mo e leng gore ka jeno le mo dithelebisheneng re bona banwa ba lwantsha mathitšhere banna ba phutile matsogo re bona bana ba tshwara poo banna ba phutile matsogo re bona bana ba ba iphetotseng dikhuthi banna ba phutile matsogo bona baruti ba ba ropa setšhaba ka diskeme tsa bona banna ba phutile matsogo re tlhoka banna re hloka banna re tlhoka banna ba ba ka emela lentswe la ntate seemo se le jwang ha bolela moruti wa ka lentswe la ntate re moruti ha bolela bua ke le le utlwagalane ka lebaka la gore ga le etse phoso ga le etse phoso seemo se le ga jwang le moya ntate moruti ga ntate ya kgalema moruti wa utlwagala moruti le ka gare go ntlo Moruti. ga ba re papa o etla moruti. o tlatla a fana ka molao re tlhoka bontate re hloka bontate re tlhoka bontate re hloka bontate banna le kae bao ba ka lwana banna le kae moruti wa ka banna le kae wa swabisa Yes, go bona ntate Yes, e nna yena the mastermind ya ka morago ga gore Yeah. o nne le a robbery ga o batlisisa gore ke manyasefang ke mo moeteledipele wa lona ke ntate moruti ga o re wa tswa ya tlamatseng segopa sa nyaope ya rekisang ka matsatsi le matsatsi ga o botsa moruti gore ke ntate moruti wa ka ga ropota kafa ba bolaile batho ga o botsisa ba re mastermind ke ntate le go ka mission plan otlhe o loga ke ntate ke yena a editseng moruti dikhutshwana tse e le gore di senya lefatshe le ga o botsisa ba re ke ntate mokete le ba bangwe ba ba bitsa bo bra Joe ba bangwe ba re ke bo bra Salo ba bangwe ba re ke bo bra boramae Mokete ke moruti yo moruti banna ba go ka Afrika ya fela lefatshe le fedile banna ga ba sa le teng lebaka ke le moruti ga re ga modimo a tsena ka gare go tshimo bonna a ba a iphitlha bothata ke gore o iphitlha ka dilo tsa lefatshe gate modimo o tlo tlametse le ene o mo tlametse o go kae monna a iphitlha ka setlhare setlhare a iphitlha ka matsogo a mmu a mmu a iphitlha
iphitlha ka tse sentseng ke modimo moruti. a iphitlha a re ga ka itekanela ga itekanela moruti lebaka le ne le le teng la gore a sa itekanela e re bolao bo mo apesisa moruti modingwane moruti aka e re ke go bolelela mo lefatsheng mo re phelang teng moruti ka jano re na le bontate yes moruti ba le bona ba iphitlhileng moruti ba iphitlha ka dilo tsa lefatshe moruti ga ba iphitlha ba bolela mantswe a bua moruti ba re re na le di-protection ba iphitlha ba iphitlha. tshaba o tlhagelela gore ba bona bana ba gore ba kgaleme Gore ba tshaba ba le ba kalago tshaba. ba iphitlhile ka protection Yo, monna o kae etsa mosebetsi wa gago e tswa ko leng ko teng ntate ga bane o letse o ngadile o letse o tswile mo lapeng go tla ko leng ko teng Eh. oda ya tlhokagala ka gare go ntlo ya gago ga e bane o ne tswetsa ka mo o ratang ka teng o iketsetsa ena ke nako ya gore o gotlele go modimo re tlhoka banna ba e leng gore ga ba ilo iphitlha ba tshabela di-challenges tsa bona Yes, Moruti. re boletse ka banna Yo, ba ba ileng ba kry-a dikgwetlho ka gare go maphelo a Go bona tšhuma. ba ba ileng ba tshwana le bojobe Oh, ba ba ileng ba tshwana le bommešaka Oh, ba ba ileng ba tshwana le ene esekiele Oh, mo mantswe a modimo a ile a bolela Oh. ke tla romamang ke tla romamang Oh, ke tla romamang o ile a rabela romanna morena romanna re tlhoka banna Hloka ba ba ka emang Ah. ba emela lentswe la modimo le nnete ya modimo ka tšeko ga o lebelela mo lefatsheng mo re phelang teng buka ya esekiele e re tse e leng melao yaka ba e fapagantsha ba e fapantshe ba etsa gore e e kgatlhe ba bona sute le rona ka tseno ga bebele e re gona ga go a loka rona re tseya melao ya mo re phelang mo teng re etsa go lokileng modimo ena a re morafi o tshilafeng o tšhilafetse morafi ka o lebaka la go itao morafi o go iketsetsa ratase morafi o o tšhilafetse o lebelela bontate Ah. ga gona ota o lebelela baruti Moruti. ga gona ota Moruti. bebele tlhalosa e re le dikgosi kana Dikgosi, ge ba bua ka dikgosi Ba re ba president. bua ka leadership ya teletse motse ba re di le kgosi moruti tsa naga yeo le tsona le di sena oda le moruti di sena ona le ba sa tsebe ko ba yang teng ne ba utswetsa ba bana lebetse mogolo ba modimo a ke tse wa nkutlwa moruti Moruti. ne ba utswetsa bana ga ba utswa o le moeteledipele o utswa kana kgosi thuthobolo e yolla matlakala matlakala ke ne ba motswa utswa moruti e ntse e le baokamedi ba utswetsa batho ba utswa tse ba na le tsa bona gape ba utswa ba utswa moruti lentswe le rialo la re dikgaufi momamedi wa me tala dipele mo teng kana mo aforika borwa o e lebelela Yo. o bolela ka di-councilora moruti ke bua ka o bona bolela ka di-president ke bua ka o bona bolela ka di-ministers ke bua ka bona o bolela ka the ministers of profile moruti moruti wa me gore moruti wa re ke bona ke bona bao ba utswa ba utswa ba utswetsa batho morena lentswe le re moruti bona ba Eh. ke ba e leng gore le ga re le mo botlhokong ba covid-19 bona ba utswa tšhelete Bona. e tshwantseng yo thusa ba batho nna le go bona ka ba utswa ba nna le ba go ka utswetsa le ba tlhokang Oh, di-food parcel tse ke be di thusa Moruti. ba ba senang mosebetsi Ba nna le ba go nna le go kae ba nna le go kae Ezekiel o bua taba. lefatshe la senyega kana moruti morena jesu o tlile a le mo tshobotsing morena ya monna yo seo se ne se go bontsha bua moruti bua moruti banna bana Yeah. ba ke baeteledipele Eh. ke bona ba tlhokagala Eh. le ga ke e bala moruti Eh. ka gare go genesitše moruti Eh. e bolela e re adama modimo a moraya a ee lema ebile o diise tshimo ena ya eden Morena. go raya gore ba re fela maatla fela se se tlhokagala
It's a good leadership. Bare alema. Eh. Yana ya alema. Eh. Moruti ha ke ipala. Eh. Yare atama. Afua matla. Eh. A go fana ka mabitso. Eh. A dinonyane. Yo. Le diphologolo. Eh. Modimo a mo fa matla go banna le go kae. banna le go kae ha batlwadi ba ba modimo ba folosa mantswe ya ka ba ka hopola moroki difeleng tsa Sione 116 re tseya number 3 re teng ka utlwa e fai re Jesu o ntse ya e baso setlhare se thusang ntate wa moya o ne o tepeletse ya e ba sona setlhare se tukang Boya. yo Ntate o tepeletseng. Ntate emella. moruti wa me E re not in your mind. yes Emella mo ntate wa ka. Eh. Go simolla ka jeko. O bone gore o lokisa lapa la gago. O bone gore o tlogele go didimala. Bua go bona se sa lokang. Moruti yo bomme se le ba ema taba eno. Ba ya go toitoia. Ba ile go ema. yes Lord Ka gare go Santone. Yes. Ba pere ntho tse ntsho. Ba re bontate re utlwile. Utlwang re utlwile bontate. Jwalo ke re go rona bontate. Ha re phahameng. Re lwane le rona. Re emele gore bomme le bana ba rona ba se ke ba sotlwa ke bobra Joe, bobra Mike ka lebaka la gore bona ba itsholetse bona ga ba itsholetse. Moruti. Banna le go ka. pele nako ya rona ile re sia re ilo go e tswalla ke batla ke bua mantswe a maso ka re go wena momamedi wa me mo o teng re tlhoka bontate ka hare go lefatshe la rona ba ba ka tseyang leadership ba sa etse tse maswe tsa ho utswetsa batho re tlhoka bontate ka re ho dikereke tsa rona Yes. ba ba ka tlisang khalemo le poifo ya tshabo ya lentswe la modimo re batla batho ba bontate bao ba tla khalemang ka khalemo e leng gore modimo ho ya ka lentswe la hae o ya e batla ba ba ka sekeng ba abuse maphelo a batho ba bangwe ba tlisa gore lefatshe la rona le seke la nna le moya wa boipusolosetso Yes. lefatshe la rona le bane le moya wa kahiso re tlhoka bontate ba ba ka irang gore rona le ba malapa a rona re tshwarane ka matsogo re ahane bontate le ho kae bontate le ho kae Banna ba eso emella. Bontate emella. Ha re emeng bogolo ba modimo bo tletla bona ga le ka gare go bona. Ha re khutleng mo mekgweng e maswe. Ha re khutleng mo ditirong tse sa lokang. Mmuso wa lefifi ka tsatsi lena ha re tswalla kgwedi ena ya bontate re re mmuso wa lefifi ga ona matla Yeah. ga ona matla Yeah. ha re go rona re le bontate Yes, Lord. go simolla ka jeko Yes, Lord. ra pesa ka kobo ya tshweu Yeah. mabitso a rona Yes, Lord. modimo ga ka ke a tshimola butleng ya bophelo Yes, Lord. gobane modimo ona wa rona wa tshepaga where are you lentswe la modimo le re ha o le mo modimong o ba sebopiwa tse setšha tsa kgale di fetile tse di tlang mo pele ga rona di ntšhafaditse tsotlhe ntumelele ke re ga ke ile go tswala go na le mantswe mo bukeng ya Genesi gona mo re badileng teng mo motho wa ntate a ileng a ipata ha a tshwantse a nne accountable mo ditirong tse ena a di editseng o blama molekane Molekane wa o raya modimo o re A re mosadi yo mphileng yena yena modimo o batla mo a go tlogetseng teng Stay in your motho position. wa ntate se wa shifta o file maikarabelo Yes, Lord. o santsene o le mo tshimong ya Edene
ho re laola tsohle o di tlhokomele fela molao ko le mong fela o ko o fang ona o se ke wa ja ho fela le ka jeno nna le wena modimo o re file lefatshe a re re katohe ho ja sebe fela empa nna le wena di khethelo ja sebe moruti ene sa na go re tshwere a ra tumele moruti na go re tshwere moruti modimo re wa tla ne re kope modimo ka thapelo o ka tla re modimo yes moruti nako nkebe re dumella nka be re dumella moruti re tlhalose re bue ka botenteng re bue ka monna ka yo monna yo mara monna re a mo tlhoka re a mo hloka moruti monna o hokae o ipatatseng tswako monna nako e sa le teng monna tswako e ka modimo a ka mpolokela wena o le monna ko o leng koting re tloya re ya re tswalla tshebeletso ya letsatsi la kasheno e ka modimo wa khotso yes modimo o sebetsang ka maphelo a rona a ka go hlohonolofatsa wena le bantlu ya gago batjha ba rona ba utlwa ka moo lentswe la modimo le buang le diphuthego ka teng le bontate le bona ba utlwa ka moo lentswe la modimo le buang le diphuthego e tlo nna le wena ha re ya re kwala ke re modimo a tlhonolofatse mantswe ana a phuletsweng ka bonyane le bofokodi o a kwale mo dipelong tsa rona ka enke ya lerato amen amen tlo re rapelle mantswe le tshebeletso ya letsatsi ha re rapele modimo ntate modimo morwa modimo mo yo galalelang modimo re a o leboga mantswe a gago a fologile Jehova re a kopa ka baka la lebitso la morena na Jesu Kriste motho o bone bogolo ba gago motho wa sokologa motho o bona bophelo bo bontšha ka baka la mantswe ana a theogile modimo re fafatsa moya wa lerato Jehova ka gare go dintlo tsotlhe modimo re fafatsa kagiso Jehova ka gare go batho botlhe modimo re matlafatse Jehova o re tiise re le setšhaba sa gago Jehova ka baka la lebitso la morena na Jesu Kriste ya kaletse marung ya tshepagalang ka lebitso ka gare le bakang ka sa feleng ke a rapela amen tlo ke bitse moruti Solo yo a tlabeng a re kopela mo modimong ka baka la tatsi ena ya corona e phatlaletseng lefatshe lotlhe moruti Solo a tumela o kope modimo ka thapelo e tlo re rapele re lapedise bolwetsi boo modimo wa batsadi ba rona o bile teng pele ha lehodimo le lefatshe le kae ba teng wena o ntse o le modimo wa rona lentswe la hao ke le lerege go nna motshireletsong ya modimo go gaisa go ikanya batho papa ya matla otlhe re a rapela re re ka lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste re re papa ya matla otlhe re a lela re le setšhaba sa gago lefu la corona le tlogela bana e le dikhutsana lefu la corona le re tseneletse ga botlhoko rona le malapeng a rona papa ya matla otlhe ka gare go rona go na le ba ba phelang ka botlhoko bo ba ba ileng ba tshwarega ga botlhoko e le ka lebaka la corona modimo ke a rapela ke re mogau wa gago le letsogo la gago mollo wa lehodimo ga o bonagale ka gare go rona papa ya matla otlhe ke a rapela ke rapella dipetlele tsa rona mo baoki le dingaka le ba botlhe ba ba thusang go fana ka treatment modimo wena o ntse o na le bona re a kopa modimo ya matla otlhe re kopa o ba fe botlhale re kopa o ba fe le tshireletso papa ya matla otlhe ke a rapela
ke rapella le phutego ya gago le bo botlhe ba ba boifang lentswe la modimo ba khavare ka madi a morena Jesu lentswe la gago le re tsotlhe tse re di kopang re bitsa lebitso la morena Jesu wena o nonofile go re fa tsona ke bua bophelo godimo ga tlhogo e nngwe le nngwe he bitsang Jesu e mo tseya jwale ka mopholosi wa gae papa ya matla otlhe lentswe la gago le re wa laya wa khalemela wa phedisa wa timetsa o yetsa ka mo o ratang papa ya matla otlhe re llela mo go wena a re ke re thuse ke wena ga se ka botelle ba thapelo bo o ka re utlwang re alla re le bareri ba lentswe la gago re alla re le phutego ya gago magaeng re ntse re rapela dikerekeng di ntse di tswetse re sitwa ke go fitlha modimo empa matla a lentswe la gago ona ga ano go gutla re kopa tsena tsotlhe modimo re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste amen re tseye motsotso ona re kope moruti modingwane go re tswallela ka tlhogonolofatso tlo re amogele tlhonolofatso a morena a go tlhonolofatse a go boloke a morena a phatšimise sefatlhego sa ge a go itshwarele a morena a tsholetse sefatlhego sa a go ne kagiso mogau wa morena na Jesu Kriste le lerato la modimo ntate ka balenamo ya boitshepo e dule le batho botlhe ka baka la lebitso la morena na Jesu Kriste amen. Jesu kiyena, Jesu kiyena wa mathomo, Jesu kiyena wa mafenelo kiafani ome. Jesu kiyena, Jesu kiyena wa mathomo, Jesu kiyena.